Iya, kalau masalah performa tuh lumayan. Ada beberapa. Cuma kalau gua punya waktu dulu punya pasangan, ya waktu ada masalah gitu, gua tetap konsisten dalam diri gua. Gua nggak mau ada masalah ini gua bawa ke game. Bang Sin, no. Ah, oh sih. Paling kan Bang Sin kan ngajak gua, "Ler, ayo gas minum." Nah, gitu. Buka suara duluan dia. Udah, boleh Bang Sin, gas. Kalau kemarin CB pernah ke sana bauni pa kita season 10. Season 10. Iyo, yang MPL. Bah, itu? Sedap sekali. Wah, kemarin tercuak-cuak. Kemarin tercuak-cuak. Ya, atau cuak-cuak siapa so? Nggak suka lah. Ya udah gitu bagaimana? Tercuak-cuak pokoknya. Jadi sekarang sudah nama itu? Nah, ada. Ah, sekarang kita sudah bersama Skylar ya, pro player dari Sulawesi Utara, anak muda umur berapa, cuy? Umur 21 tahun. Tuhan Yesus, masih muda sekali, 21. Kita umur 21 masih di leput. Ya. Ada hambak dong. Dia umur 21 dong. So jut-jut. So sukses, Bapak Sombayang, tolong. Nah, bagaimana kabar dulu, men? Baik. Baik ya? Iya. Baik, oke. Hari ini mesti kabar dulu baik. Soalnya kalau kabarnya ndak baik, baik, nyanda jadi nih podcast, ya kan? Men, ini kan karena tuh sebelum kita tanya lebih lanjut, Iya. Prestasi apa saja yang ngana so dapat dari Mobile Legends? Ya, kalau di Manado ya prestasi biasa lah, kayak cuman ya juara warkop, kafe gitulah pokoknya. Terus yang kabupaten gitulah mungkin. Kalau di MPL baru, kalau di RRQ baru MPL doang. MPL? Iya. Berapa kali? Satu kali. Satu kali. Iya. MPL. Satu kali. Nah, awal mula kiapa sampe dapa suka dengan Mobile Legend? Ya, atau dulu Mobile Legend dulu atau dulu main game lain atau gimana? Oh, dulu ya karena hobi juga kan main game. Dulu pas waktu SMA juga sempet main PUBG. PUBG. Pernah main Oh iya, PUBG. Oh, dulu, oh, PUBG dulu. Iya, dulu main PUBG, cuman ndak tatrus kita. Nah, abis itu? Ya, karena ta pe tamang main-main PUBG terus, gara-gara dia lia pa kita ndak bisa berkompetitif buat main di ML gini, ya kita coba try hard. Try hard. Try hard, ya. Itu dari SMP atau dari SMA? Dari SMP suka main game. SMP? Iya. Tapi bukan game online dulu, masih game offline. Offline apa? Iya, kayak ya game-game mobile lah dari HP, terus kayak main PB gitu. Oh, ya, dulu, iya, iya, iya. Dulu sekolah di mana, cuy, kalau boleh tahu? Sekolahnya di SMA 2. SMA 2? Iya. Teling? Teling. Oh, di Teling, Pak. Kita STM, SMK 2. SMA nggak so main Mobile Legend? Iya, SMA so main kita. Mobile Legend 2000 berapa? 2018. 2018? Iya, 18 lah. Wih, 2018. Eh, 19, 19, 19. 19. Iya. 2019 itu langsung dapat tim yang bagus atau masih malang buana dulu? Langsung dapat bagusnya. Oh. Langsung di RRQ-nya. Sebelumnya kan dari tim Sulawesi. Berapa tim dulu dari lokal? Gonta-ganti tim? Gonta-ganti ya. Kita gonta-ganti dulu di tim AMD ya. Eh, AMD, di AMD dulu. AMD dulu? Iya, AMD dulu, terus pindah ASK. ASK. Iya. Dua tim itu? Dua tim itu. Baru dilirik RRQ? Iya, di RRQ. Dari MDL dulu, baru naik ke MPL-nya. Pasti kan pernah juara loh. Di MDL kita runner up. Runner up. Iya, juara dua. Ah, iya dong. Juara dua, pantasan dilirik, ya kan? Di masa-masa SMA itu sempat ada orang tua sempat apa ndak? Veto pa ngana, marah. Veto. Oh, dulu pernah kita waktu masih sekolah gara-gara main game sampe pagi terus, lupa tidor, papa marah. Papa baveto sampe se mati wifi. Di rumah? Iya, soalnya kan kalau pake data di Manado balek. Ah, iyo, depe ping basar. Depe ping basar, iya, betul, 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 betul. Cuma kalau pake wifi lebih bagus, Mas. Sempat ngelarang lah papa di situ, kayak nggak ngelarang main game. Jadi kita mau ngebuktiin itu dengan cara buktiin kayak juara di Sulut dulu. Nah, itu sempat di Sulut itu sempat win streak juga kan sama tim-tim, sama GJ Kiboy gitu, Haik sama Kiboy. Oh, dulu Haik, Kiboy, satu tim dulu? Iya, satu tim. Oh, satu tim kan orang dulu, Haik, Kiboy, itu Manado-Manado semua itu? Iya, Haik, Kiboy, Rons sama Julan. Rons, siapa ini Rons? Oni. Oh, Oni. Oh. Ya, kalau Rons kok kita nya kenal, tu cuma kenal Oni nama-nama orang tua dang. Oni dulu juara-juara Oni dulu deng dorang. Iyo, juara-juara terus. Ngoni yang gendong pa Oni atau Kita yang gendong pa dorang. Torang tiga gendong pa tua-tua. So nda kuat dorang main ML. Berapa kali juara-juara itu? So nintau, pokoknya sampe di-ban list. Sampe di-ban list? Iya. Di Sulut? Di Sulut. Di-ban? Iya, kayak mau main di turnamen ini nggak bisa main kita. Oh. Gara-gara ada juara-juara terus. Juara-juara terus. Oh, iya. Pantasan terlalu OP ini Bapak. Nah, berpengaruh nda ngana pe hobi main game itu pa ngana pe nilai sekolah? Lumayan. Jadi malas belajar. Cuman kalau ada tugas gitu kadang, Nah. Ya udah, kalau dia, kita suruh ta pe tamang beking ta pe tugas, nanti kita bayar. Jadi malas kerja. Ngana bacao dulu? Bacao, itu kan nggak pernah, jarang sih, paling mungkin satu kali dua kali, jarang cao. Soalnya kakak pernah lulus di situ kan, lulus di SMA 2 itu kayak bagus-bagus. Jadi kita nggak mau menjelekan ta pe kakak juga di SMA itu. Oh. Mungkin cao tuh kayak harus sekali dua kali. Kalau nakalnya ya mungkin lumayan lah. Tapi nggak gimana-gimana nakalnya, kayak nggak mukul orang gitu-gitu. Cuma dari sikapnya aja, kayak kelakuan. Oh ya, itu Iya. Anak muda, selayaknya anak muda sebenarnya yang begitu. Iya kan? Nah, dari SMA itu RRQ lirik pa ngana? Iya, dari SMA. Dari SMA? Atau so lulus? So lulus, so lulus kita, so lulus. Soalnya yang kemarin-kemarin Dapat email atau hampir lah, hampir kayak mau trial tim lain gitu, mau coba di tim itu, cuman papa ngelarang kayak ya udah, kayak selesain sekolah dulu. Oh, jadi hampir ke tim lain sebelum RRQ ini? Iya, ada tim namanya Siren lah pokoknya. Siren Esports. Sekarang timnya GPX namanya. Dulunya Siren. Oh, GPX? Iya. Oh, hampir ke situ? Iya, hampir. Hampir ke situ, lalu berapa lama dari situ baru ke RRQ? Tunggu itu disetujuin sama papa dulu. Papa kayak ngomong, "Udah lulusin sekolah dulu, baru lanjut main game." Jadi kayak buat ada chance, amit-amit kayak nggak lolos di pro player, jadi bisa kayak kerja. Sekarang kan harus kuliah, harus punya ijazah SMA gitu. Kalau mau masuk pro player tuh, kalau misalnya amit-amit gagal nih, Oh, tetap sekolah ada tetap lulus. Iya, sekolah lulus, ada ijazah. Ada jadi backup, iya, ada backup. Jadi buat bisa kerja lain lah. Kalau ndak lulus pro player, ya jaga toko. Nah, iya, jaga toko, jadi Gojek. Dulu memang suka hero apa dulu pertama-pertama? Dulu pertama-tama apa ya kita suka? Claude, monyet, monkey. Oh. Kalau sekarang kan kita memang awam di Mobile Legend. Cuman yang kalau kita jaga bauni aja pakai tuh perempuan yang Iya, pistol. Beatrix. Beatrix, iya, kan? Beatrix, iya. Memang langsung ada di highlight-highlight Mobile Legend dong. Memang Skylar pakai Beatrix, ya kan. Kalau kita kasihan cuma ja bauni. Yang jaga bermain. Cuman ngikutin. Ah, ikuti ada, Iya. Ikuti ada. Nah, setelah dari situ pindah RRQ, RRQ itu hubungi lewat apa? Telepon kah, email kah, atau Dari WhatsApp. Oh, WhatsApp langsung. Iya, sempat gagal juga trialnya. Gara-gara sinyal yang waktu di Manado, apalagi kan kita main di utang-utang jauh, depe ping 120. Tunggu, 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 tunggu. Jadi kalau mau masuk ke suatu tim harus dites trial. Iya, di trial dulu ini bagus apa enggak. Banyak lah depe sesi sampai 2 minggu. 2 minggu. Iya, 2 minggu. Banyak saingan. Banyak saingan. Dari 500 orang apa? Hah? Iya. 500 orang? Iya. Yang terpilih cuman tujuh apa delapan orang. Delapan orang? Iya. Dulu banyak yang trial kan, pada orang-orang pada suka mau main di RRQ juga. Iyalah, siapa yang mau main di RRQ? RRQ itu kalau di Liga Spanyol Real Madrid. Iya, kayak Real Madrid. Iya kan? Barcelonanya EVOS gitu. Pasti ada yang mau lah. Jadi hampir 500 orang waktu itu tes mau masuk RRQ. Iya, udah tes. Nah, ketika itu ngana langsung masuk. Iya, kita coba masuk situ sampai di tahap terakhir. Sampai tahap terakhir. Iya, tahap terakhir itu pas itu anu, ada di chat, cuman udah teman-teman gua di chat semua. Cuman yang cuma gua nggak di chat. Hah? Iya, hari terakhirnya. Ya udah nggak dilanjutin. Di situ coba di tim lain kita. Kita coba di tim yang Siren, yang sekarangnya GPX. Nah, kita coba di situ, di situ udah mau tanda tangan kontrak lah di situ kita. Sudah mau tanda tangan kontrak? Iya, hampir. Udah mau lolos tuh, hampir tanda tangan kontrak. Cuman dari RRQ-nya ngechat lagi. Oh. Karena ada dari anak RRQ ada problem lah, kayak satu orangnya gitu. Oh, jadi yang lulus di mereka itu ada satu yang problem. Iya, yang problem. Ganti. Ganti. Jadi cari penggantinya. Jadi dorang chat pa kita. Berarti mujur ngana, kang? Iya, berarti, kang? Ini mujur-mujur spekor-spekor berhadiah ini. Berarti mujur. Iya. Nah, itu waktu itu ngana pe hobi pake hero apa? So Beatrix itu, Beatrix. Dulu main XP, kayak belum ada MM dulu, main masih fighter. Itu ngana main di apa? MDL? MDL dulu. Nah, di MDL itu masih pakai fighter, terus berjalannya waktu gua pakai hyper di situ, main jungler. Main jungler. Iya, main jungler. Belajar lagi. Iya, belajar lagi. Nah, habis itu pas runner up, ya kita dorang chat mau coba trial di MPL. Nah, dan di situ lolos. Nah, di situ masih main hyper juga. Cuman saingan gua Albert. Albert, ah, iya, Albert, oke. Iya, saingan Albert. Ya, di situ nggak lolos. Terus coach gua yang Acil namanya, cuman dia ngomong ke gua, "Udah, coba main gold lane dulu." Coba, ya udah, di situ gua pelajarin lah di season 7 main gold lane. Nah, di season 8, season 9 di situ gua baru kenal Beatrix lah, MM yang lumayan OP di waktu dipakai di M Series. Berapa kali latihan pakai Beatrix? Dulu sampai nge-spam 50 game sehari main itu ya. 50 game? Iya. Satu hari? Satu hari. Ini ada kerja lain kan? Selain 50 game. Kerja di situ juga dapat duit kan. Jadi keseharian ngoni ini sebagai pro player, kita penasaran, ngoni pagi-pagi bikin apa, siang bikin apa, malam bikin apa? Ya, kalau pagi, ya semua tim ada peraturan lah. Tinggalnya di? Di rumah, di gaming house gitu. Oh, di GH, di GH. Iya, GH. Jadi aktivitas pagi ada jadwal, nah, mesti bangun jam 8. Iya, bangun kita harus jam, kalau di RRQ ya, bangun tuh harus jam 10. Jam 10 pagi? Iya, harus. Itu harus, kalau nggak bangun denda. Oh ya? Iya, dendanya lumayan. Berapa kira-kira? Kalau memang telat-telat, sejuta. Ah, mama yo, 1 juta. Kalau lewat 15 menit, sejuta. 15 menit? Iyo. 15 menit paling mahal di dunia itu 1 juta KOD. Apa itu? Semua ada peraturannya lah. Ada peraturan? Iya. Nah, peraturannya apa saja? Selain terlambat, apa lagi? Tidur harus teratur. Oh. Harus kayak jam 3 harus tidur, nggak boleh main HP terus. Jam 3 subuh itu harus tidur. Soalnya besok bangun lagi jam 10. Oh. Kayak gitu-gitu. Nah, bangun jam berapa tadi? Jam 10 pagi. Eh, jam 9.30 udah bangun lah. Nah, buat nyawa, masih nyawa masih kan ini kan. Nah. Masih mamangan terus setengah-setengah. Dari jam 9 itu apa yang ngana mo beking? Smokol kah dulu atau? Paling cuci muka, lihat TikTok dulu, nah, tunggu ta pe tamang bangun semua, so siap, baru bareng. Rank sama-sama? Iya. Oke, abis rank, lalu? Lanjut di jam 12. Jam 12 tuh kita makan siang. Makan siang harus sama-sama deng tim. Harus? Iyo, wajib. Oh iya, betul, chemistry ya. Chemistry, iya. Habis makan siang itu dari tim yang sediakan? Ah, enggak, ada catering. Oh, ada catering? Iyo. Kalau nggak suka catering, paling pada pesan anak-anak. Oh, habis makan siang, lanjut lagi? Iyo, lanjut di jam 1 itu kita udah mulai latihan. Latihan? Secara serius ini? Iya, ini udah langsung serius. Soalnya kita tadi udah kayak hitungannya yang nge-rank itu warm up. Kayak buat manasin. Latihan. Iya. Boleh berapa match itu? Dua tiga match lah. Dua tiga match, makan siang. Makan siang jam 1, baru kita latihan serius. Latihan, lihat replay apa segala macam, bla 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 gitu kan. Nah, habis itu? Jam 1 maksimal jam 3 kita ada break lah. Break itu sejam. Break sejam. Ya, break sejam itu ya udah kita nyantai dulu atau enggak nonton replay di mana kita yang salah gitu-gitu. Ya sama, habis itu jam 4 lanjut lagi, jam 6-nya review atau apa, ada yang mau makan, makan, mau mandi, mandi. Habis itu jam 7 lanjut lagi scrim. Latihan. Scrim. Ya, jam 7 sampai jam 9 latihan. Jam 9 malam? Iya. Habis itu, habis latihan sampai jam 9 malam, ada bahas pembahasan. Malam itu? Iya, malam itu ada pembahasan dari coach, kayak di mana sih kita salah di game tadi gitu-gitu di scrim. Oh, ini berarti game ini serius sekali. Iya. Satu hari itu, oh, ini mangada HP terus berarti? Mangada. Tuhan. Jadi abis malam, review lagi seharian itu apa saja yang dilakukan. Iya. Ya kan? Heeh. Baru tidur. Baru di jam, abis review itu kita ada jam bebas, free. Oh, free. Kayak mau ngapain aja, kalau mau nge-rank lima bisa, kalau keluar. Memang, iya, itu udah di luar jam kerja. hitungannya. Oh, di luar jam kerja. Itu bi, ya, kalau ada cewek ya udah teleponan gitu, udah luar jam kerja. Oh, berarti kalau siang itu memang sibuk sekali ngoni? Sibuk. Siang semua, siang pagi. Sampai malam lumayan. Sampai malam. Malam baru bisa keluar GH? Nggak bisa, kita nggak bisa keluar GH kalau belum libur, ada peraturan. Oh. Nggak bisa kalau kelar latihan langsung cabut, kayak contoh minum atau mau ke mana nongkrong sama teman, nggak bisa. Sabtu Minggu? Sabtu Minggu libur, kalau ada MPL-nya nggak bisa. Oh. Kalau lagi ada lomba gitu, pertandingan. Ini berarti memang ini atlet berarti kan? Iya, hitungannya udah atlet. Iya, hitungannya sudah atlet. Jadi begitu dong pe hidup. Nyanda waktu for ngoni. Iya. Ini kalau misalnya main MPL tuh, kita ada ta pe tamang bilang kalau abis main begitu kata kong kalah, ada yang dilarang buka sosmed. Iya, itu kayak buat mental lah. Kadang kalau ngebaca tuh nge-hate, nge-judge dia tuh kayak bikin dia tuh lebih terpuruk dari diri dia, kayak mainnya takutnya besoknya dia main nih match, ada match, takutnya dia main jelek gara-gara baca komen kayak, "Ini lu mainnya harus gini, lu goblok banget gini, gini," gitu. Itu kan kalau pada saat ngoni bermain kan kita punya live kalau di YouTube, di chat yang sebelah kanan ini, toxic semua kan. Toxic semua. Oh, banyak sekali. Cuma gua waktu itu season 7 gua sempat ngalamin hal kayak gitu, gua sampai di-ngejudge, ngehujat gua sampai lebih parah lah, sampai bilang gua keluar dari RRQ. Oh, ya? Gua baca komen itu. Gua selalu baca. Ya gua buat orang-orang lain kan pada kayak takut baca komen. Cuman gua ngebaca buat kayak buat mental gua lebih apa lagi. Nah, ini mental yang berbicara di sini berarti beda. Makanya gua kemarin-kemarin aja yang dihujat, yang gua kalah dari M Series gitu, gua baca tetap. Baca tetap. Baca, gua baca. Ya gua itu kayak hujatan tuh buat gua tuh kayak buat motivasi gua lebih ke depannya lebih baik. Pernah menangis nggak pada saat kalah? Kalau menangis nggak, cuman kalau memang ada itu pernah lah menangis. Dari scrim kayak kadang adalah tiap kan kita keras gitu kayak temen gua ngomong ini dibacot-bacotin segala macam gitu, kadang ada nangisnya. Apa yang ngana so dapat dari Mobile Legends? Dapat apa dulu ini? Materi. Oh. Rumah kah, oto kah? Belum sih, cuman kalau untuk sekarang udah ada nabung lah buat kayak, ya terutama gua mau cari rumah dulu. Di daerah? Di daerah Jakarta. Jakarta, so nyanda, so nimau dia di Nah, kita bisa Manado, cuman gara kan nyari duit itu kan kita butuh kayak sinyal yang bagus juga buat lebih bagus juga maksimal mainnya. Ih, berarti provider-provider tingkatkanlah sinyal di Sulut. So balek dari ta pe zaman, babalek di mana tuh? Itu pengaruh sekali di game. Pengaruh, pengaruh, Oh, lumayan. Pengaruh. Jadi provider, se nae ngoni pe, se turun ngoni pe ping. Tapi di Manado banyak atlet-atlet yang profesional lah. Banyak yang jago-jago, cuman gara terhalang dengan sinyal. Itu. Sinyal dan mungkin faktor ekonomi. Iya kan? Iya. Makanya kan masa lawan iPhone dengan HP Android, Android, iya. Itu beda nggak? Beda, lumayan. Lumayan beda. Kalau pakai Android, ba frame patah-patah. Ah, pengaruh, itu pengaruh sekali kan? Lumayan, iya. Minimal iPhone. Iyalah kita, mar agak lucu sih kita ja lia misalnya di pertandingan luar begitu kan, pertandingan besar, sponsornya si A, tapi kan playernya pakai kan biar so tutup pakai stiker tuh HP, tetap dapat tahu itu iPhone. Kamera, iya, iya, dapat tahu. Makanya kita sekarang tuh sekarang pakai Samsung. Ah, iya. Pakai Samsung. Karena dari sponsor ini sananya harus disuruh. Dulu kan kita kan gara-gara sponsor Samsung kita pakai iPhone, makanya ditutup. Oh, iya. Sekarang udah enggak. Oh. Income dari pro player dari mana saja? Ada gaji tetap enggak, ngoni? Kalau gaji ada. Gaji tetap ada? Iya, ada. Kontrak misalnya dengan dulu kan dengan apa yang so tutup? Yang so tutup sekarang tampa ba live streaming gaming-gaming no? Nimo TV. Nimo. Iya. Dulu kan ada kontrak-kontrak begitu tuh. Iya, dulu ada pro player tuh. Wah, itu pro player zaman-zaman ngabisin duit sih situ. Di situ? Iya, itu gede, lumayan. Oh. Sebulan tuh kalau memang bagus banget bisa dapat 200-300 juta. Hah? Iya. Cuma dari Nimo? Cuma dari Nimo. 200-300 juta? Iya, 200-300 juta. Pemar. Sudah aja belajar. Iya. Main game juga nih. Itu sialnya gua di situ pas gua juara yang season 9, Nimo TV-nya rungkat. Oh. Di situ udah rusak lah, udah kayak sial lah gua sama temen gua kayak, kan di RRQ itu harus inilah, kayak harus konsisten dulu, kayak juarain dulu baru kayak baru live bisa, segala macam, iya. Live. Oh, sekarang pro player itu beralih ke mana kalau live streaming begitu? Ke YouTube sekarang. Oh, cuma YouTube toh? Iya, YouTube. Kalau yang kayak di Facebook, ada yang kita lihat siapa tuh laki-laki yang kuat sekali banting-banting kadera itu? Oh, Paskol. Paskol. Iya, yang botak. Di situ ngoni pro player nyanda jaga main di Facebook Gaming? Nda? Atau ada? Nanda. Kalau torang terkenal dengan kayak kalau di Indonesia ya, kalau di Indonesia tuh di YouTube. Oh, di YouTube. Kalau Filipina tuh terkenal dengan Facebook. Facebook. Iya. Baru-baru kan iko SEA Games? Nanda. Nyanda iko atau nyanda terpilih? Kalah bersaing. Kalah bersaing, kuat-kuat dorang ya? Iya, kuat. Kuat-kuat, berarti kan mesti banyak. Nah, sebenarnya kemarin hampir lah gua di SEA Games tuh hampir kepilih, hampir diambil, kayak dibilang sama coachnya tuh hampir diambil dua gold laner sama dua roamer. Jadinya hampirnya kayak gitu. Cuman mereka confirm dari si inilah, pokoknya confirmnya jadi tiga tank. Jadi di situ gua nggak kepilih. Oh. Harusnya dua gold laner. Mar ngana bercita-cita tetap mau masuk SEA Games ulang berikut? Ya, kalau SEA Games kan ya pasti ya mau lah, kayak bawa nama Indonesia, pasti kan orang tua juga kalau misalnya dapat emas juga kan pasti bangga anaknya bisa ini. Iya, pasti. Se-Indonesia pasti kenal lah gitu. Iyalah, itu SEA Games bawa, bukan cuma bawa keluarga, bawa negara itu. Iya, bawa negara. Dari Sabang sampai Merauke. Kapan SEA Games mulai? 2 tahun depan kan? 2 tahun depan, 2025 lagi. Berarti ngana nanti ngana pigi pa ta pe rumah belajar, nanti saya ajar pa ngana. Di Mobile Legend itu ngoni pe keseharian memang nyanda ada waktu gym ngoni. Kita kalau Ada, kalau, iya, ada, ada. Kalau waktu olahraga ada. Itu wajib? Kita kayak nggak wajib sih, kayak ada tiap minggu tuh dua kali, tiga kali lah. Yoga, kalau nge-yoga. Oh, yoga. Kalau nggak yoga tuh kita ada yang Royal Sport, kayak buat ngelatih kayak biar tangannya nggak kaku. Kita juga lihat di YouTube apa tuh dia goyang-goyang begini? Oh, itu buat kalau misalnya kan ada orang kayak main tuh alergi dingin. Nah, itu kayak ngocok gitu. Ngocok. Maksudnya itu depe, itu buat memanaskan depe tangan. Jadi biar nggak dingin, nggak kaku. Di ruangan ngoni bertanding itu Iya, dingin, so memang? Dingin. Oh, dingin sekali? Dingin. Oh, makanya musti ngocok. Maksudnya musti goyang nang tu barang itu, goyang depe barang. Biar panas. Kalau nggak goyang, nggak panas. Iya sih. Tapi kita yakin 100% yang kita bauni di live itu kan live toh. Iya. Ngoni pe mic kan nyanda on di live. Iya. Pasti itu full bacot itu, man. Iya. Apa ngana? Iya. Kira aku jago, gitu. Pasti ada, cuman kan nggak mungkin ditayangin. Oh, ya, ya. Ini kan ada banyak tim-tim lain juga kan jaga kase upload tuh di YouTube dorang pe mic itu dang, tuh mic on. Mic check, mic check. Mic apa? Mic check itu. Kita jaga lia di Aura itu, Tuhan Yesus, ni Haik pamomaki sekali. Dia kalau bacot si Haik itu bacotan Manado. Memang Manado sekali. Manado sekali dia. Ada pernah kita lihat. Sama deng Kiboy Manado. Cuma kalau kita kan harus bacotan kayak nggak kebiasaan ini, harus pakai bacotan ya udah bahasa kasar Jakarta lah. Haik, kalau Haik bilang, "Memai ngana." Nah, mau coba pa kita? Mar, sadis, Bang. Saya tunjuk tu Manado. Kalau dia gitu, bacotannya Manado. Kalau MPL sekarang so season berapa ya? Season 11. 11. So Iya. mulai? Belum? Udah selesai, nanti season 12 sudah mau mulai lagi. Kapan itu season 12? Bulan depan. Bulan depan ya? Berarti ngoni so mulai persiapan ulang? Iya. Makanya ngana so mo bale ulang besok? Iya, bale ulang besok. Wih, memang. Persiapan buat latihan. Skyler pe jadwal itu padat sekali, kita mesti berterima kasih banyak. Ja makang apa soalnya sampe ngana pe jari lincah, cuy? Ya, makan cakalang. Cakalang? Iya, kita kalau di Jakarta suka makan cakalang, gara-gara kangen makanan Manado. Cakalang. Aju Sebe jaga ke sana? Kalau kemarin Sebe pernah ke sana, bauni pa kita season 10. Season 10? Iyo, yang MPL. Bah, itu? Sedap sekali. Wah, kemarin tercuak-cuak. Kemarin tercuak-cuak. Kayak, tercuak-cuak, kayak apa sih? Enggak suka lah. Ya udah, gitu bagaimana? Tercuak-cuak pokoknya. Jadi sekarang sudah nama itu? Nah, ada. Ah, sudah tidak ada ternyata. Mau fokus dulu berkarir. Berhubungan, terus main game. Ada hubungan pacaran, itu berpengaruh di Lumayan berpengaruh di cara bermain nggak? Performa, ya. Kalau masalah performa tuh lumayan. Ada beberapa. Cuma kalau gua punya waktu dulu, punya pasangan, ya waktu ada masalah gitu, gua tetap konsisten dalam diri gua. Gua nggak mau ada masalah ini gua bawa ke game. Ah, tapi susah kan tetap? Iya, susah. Ada beberapa orang kayak masalah, contoh lah masalah keluarga, dia bawa ke game tuh lumayan hancur gameplaynya. Kayak mainnya jelek. Cuma kalau dari saran dari gua mungkin ya bedain lah. Di saat lu jadi pro player tuh lu harus punya mindset, lu punya tim, jangan lu ego sendiri. Harus profesional. Harus profesional. Betul. Jadi saran buat dorang yang main game, kesampingkan dulu tuh masalah lain. Iya, jangan kayak ada masalah dari luar, dari out game tuh dibawa ke in game. Itu jelek lah. Jadi kalau sementara bermain, kong mama suruh bili minyak tanah, veto dulu pa mama, ya. Tunggu, kan fokus ke game tuh. Pernah nggak ngana main di MPL begitu? Di saat ngana bakalae dengan entah itu ngana ada masalah besar, tapi ngana tetap perform. Iya, itu yang waktu di M4. Itu di M4 tuh gue sempat masalah sama yang si A ini, si orang ini. Terus di situ sempat balikan juga, terus jalanin di season 11. Cuman gue bahas yang masalah yang di M Series yang M4 kemarin. Oh, yang M4 di kemarin. Jakarta. Nah, di situ gue sempat masalah kayak, ya lumayan lah, kayak menurut gue lumayan berat di hidup gue lah itu. Iya, iya. Itu turnamen yang menurut gue turnamen yang dunia lah. Paling besar yang Paling pernah besar. Ngana ikuti toh. Iya. Itu. Kong ngana dapa masalah besar lagi. Nah, di situ masalah besar. Kita coba kayak ta pe diri kayak buat konsistensi kayak, apa? Konsentrasi lah buat diri gue sendiri. Susah. Enggak sih, kalau gue sih gampang kalau kayak gitu. Gua kalau emang ada masalah gitu, gua nggak terlalu bawa ke game karena gua punya empat teman buat nge-support gua juga, jadi gua nggak terlalu butuh hal kayak gitu lah. Ngoni pe tim pernah bilang ndak pa ngoni kalau memang kalau ngoni ada masalah saling curhat supaya lega atau bagaimana? Oh ya, saling buka unek-unek. Kadang setiap tim itu punya masalah. Jadi kayak harus buka unek-unek. Jadi kayak kalau misalnya si A ini ada masalah sama ini, kalau diam-diam, ujung-ujungnya di game kayak sungkan ngomongnya gitu. Oh iya, iya, iya. Pengaruh juga kan itu? Pengaruh, iya. Makanya kalau ada masalah gitu ya omongin aja, nggak usah malu lah atau apa gitu. Gue juga kan pernah ada masalah juga di tim, jadi ya lumayan berat lah kalau memang ada masalah kalau nggak diomongin. Ngoni player-player Manado jaga baku kumpul ndak di luar? Kalau Manado paling ada, paling Bang Sin, no. Ah, oh, Sin. Paling kan Bang Sin kan ngajak gua, "Ler, ayo gas minum." Nah, gitu. Buka suara duluan dia. "Udah, boleh Bang Sin, gas." Kalau Sin kita yakin, nya mungkin dia pakai ibadah. Kalau yang pangge ibadah itu si Haik, si Haik. Eh, Haik pakai ibadah? Ah, kalau dia pangge ibadah. Masa? Iya, dia pangge. Karena dia pangge, "Chef, mari jo ke gereja di Taman Anggrek." Kayak gitu tiap minggu. Cuman kita nyak balas. Kalau Sin pangge apa? Maju bagate. Ngoni yang di MPL Manado-Manado sapa-sapa? Yang sekarang? Iya, yang sekarang. Yang sekarang kalau di MPL tuh gua, Kiboy, Kiboy, Haik. Sama Bang Sin. Yang lain tuh di MDL lah udah banyak. MDL banyak memang? Iya, banyak. Gua udah nggak tahu lagi nama-namanya siapa, cuman ada banyak. Yang dari Manado ke Jakarta. Negara sih paling kuat Filipina, kan? Iya, Filipina. Udah berapa season didominasi kita? Dijajah, dijajah Jepang, eh, dijajah Filipina. Berapa season? Udah berapa tahun gitu dijajah kita. Yang membedakan dorang deng torang apa, so, Kak, menurut ngana? Mungkin kita, dorang tuh lebih disiplin dan cepat belajar. Atau dorang ada gameplay-gameplay yang baru yang memang breakdown? Kalau dorang tuh kalau diomongin ini langsung dibenerin. Kalau kita tuh ada di ngomongin ini kagak terima, ya udah kayak, "Ah, gua bener kok gini-gini." Kalau di Filipina tuh terima. Jadi merasa paling benar dalam tim itu bahaya juga. Iya, bahaya. Ya. Jangan kan? Kayak, ya udah merasa paling jago, udah paling bener gitu. Lumayan berat lah. Harus kayak kadang kalau kita omongin ini harus diterima dulu, baru kayak kalau memang jelek ya dibuang di pikiran lu gitu. Pertama kali ngana ikut turnamen MPL, gugup ndak ngana? Lumayan gugup. Waktu season 7 kita main, tremor ta pe tangan. Tremor? Iyo. Karena mental. Mental, pengaruh juga di game itu, ya? Pengaruh, mental. Nah, mental, iya, pengaruh sih. Sama deng penyanyi. Penyanyi itu ada orang yang di kamar mandi memang bagus. Iya. Cuma taruh di panggung, banyak orang lihat, Jadi gugup. Jadi gugup. Sekarang ada gugup atau enggak? So nanda, so karena ada pengalaman udah lumayan lama. Begitu ngana lihat orang penonton di depan, ngana so biasa sekarang? Iya, udah biasa. Dulu pas season 7 ada penonton kadang gugup diteriakin. Kadang-kadang penonton teriak, "Ayo ini," kayak contoh, "Ayo EVOS bantai, bantai." Itu kadang diteriakin kita, "Wah, Skylar nggak bisa main gini-gini, bantai aja," gitu. Oh, iya. Itu gugup ngana dulu itu? Gugup, itu sampai getar main, tremor. Kalau sekarang, oh, biasa. Oh, kalau sekarang udah biasa. Emang udah ngelewatin hal-hal kayak gitu, lumayan lah. Maksud gua kayak ngelatih gua dari kemarin-kemarin ya. Kalau kalah begitu, ngoni jadi dapa veto? Nyanda dapa veto, ya paling dapa hujat. Nggak coach, ngoni pe coach misalnya. Nggak, ini kalau coach tuh enggak sih, enggak. Saling menyalahkan nggak ngoni? Nah, enggak. Enggak. Mungkin kalau ada ta pe tamang begitu, cuman kalau dari kita, kita kalau ada kalah gitu nyalain diri sendiri dulu baru nyalain orang lain. Weh, ada betul juga memang. Lebih salahkan diri sendiri. Iya, baru kayak kalau misalnya udah salah diri sendiri, nyalain, ya udah coba ini ngomong sama temennya baru nyalain dia gitu-gitu. Gitu sih lebih baik dibanding nyalain teman duluan. Ngana pe kontrak di RRQ ini kontrak per berapa lama sebenarnya? Atau beda-beda, beda-beda Beda-beda player, kontrak. Kita, iya, beda-beda, tiap player beda kontrak. Kalau kita sampe 2026 apa 25? Wih, hah? Iya. 2026? Masih lama berarti? Masih lama. Soalnya masih muda kan. Setahu kita sih kalau di pro player begini, umur 25 ke atas itu so kala mata. Iya, so kala mata, kala tangan. Jari, iya toh? Ada player paling tua nggak di MPL sekarang? Ada, Lemon. Oh, Lemon. Ta pe tim. So umur berapa dia? Paling tahu kalau depe umur. Betul kata dia penyendiri begitu? Iya. Cuman kalau di GH tuh, kalau sama gua paling ya nyantai-nyantai lah dia ngomong-ngomong sama gua gini-gini. Ya, Lemon tuh, gua ngerasa ngelihat Lemon tuh kayak dia deket banget lah sama gua. Gua ngelihatnya kayak gitu. Oh. Kalau Lemon. Makanya gua mencoba mendekatkan diri gua sama Lemon. Lemon tuh sebenarnya ya nggak cuek, cuman harus diajak ngobrol duluan gitu. Oh iya, memang. Kan ada beda-beda juga orang toh. Iya, ada yang mesti ajak, ada yang memang nyanda perlu torang tanya dia so, "Hei, Iya. toh? Jadi memang Lemon yang paling senior pokoknya kan? Iya, senior. Paling senior tuh dia tuh. Eh, sapa tuh udah pindah? Tara lia itu di berita. Vin. Vin, Vin. Ke BTR dia kan? Ngana pe pesan-pesan for anak muda ini yang ade-ade SMP, SMA atau ngoni pe fans yang mau menuju sama deng ngana. Ada yang paling mau suka sama deng ngana jadi pro player toh. Ngana pe pesan apa pa dorang? Ya, pesan-pesan buat kita yang mau ngikutin kita ya. Ah, ngana bilang dulu, apa dia punya sadap jadi pro player? Yang nyanda sadap jadi pro player. Jangan orang tahu tuh pro player, oh iya, terkenal, gaji besar, ya kan? Dia punya sadap dulu. Dia punya sadap dulu ya. Semua jadi pro player nggak sadap sih. Ah? Nggak sadap. Semua ada kayak siksa. Siksa, ah. Iya, kesiksa. Nggak gampang. Kadang kan orang ngeliat tuh cuman dari Instagram, dari sosmed segala macam, ngeliat, "Wah, ini orang udah sukses segala macam, kayak udah bagus mainnya gini-gini." Tapi mereka nggak tahu tuh kita di balik layar itu kita ngapain aja. Ya. Kita ngelatihan ini tuh yang gue ceritain tadi, yang kayak capek-capek kita di situ latihan segala macam. Berjam-jam. Berjam-jam. Dan itu stres loh kan? Iya, lumayan stres. Lumayan stres loh. Iya. Makanya kan ada waktu break ngoni tuh. Iya. Kalau saran dari gua, mungkin kalau main Mobile Legend tuh jangan tiap hari. Jadi main Mobile Legend tuh ya tiap hari bisa, cuman dari Senin sampai Jumat, Sabtu, Minggu tuh kayak nge-refreshing otak kalian gitu. Jangan sampai kayak main-main terus. Jadi bukan waktu latihan yang penting, waktu istirahat juga penting. Iya, buat kayak apa ya, kayak kalau masih main kayak masih ML nih, main terusan sebulan nih main full, itu stres itu. Jadi kayak ada waktu istirahat lu sehari tuh nggak boleh megang ML. Harus itu penting itu ya? Penting, lumayan penting. Kalau menurut gue yang gua ngalamin itu penting. Jangan sampai main terus-terusan. Mungkin kalau memang yang penjoki gitu-gitu kan, ada yang di ML tuh joki buat joki rank gitu-gitu. Iya, iya. Ya itu menurut gue ya nggak apa-apa. Soalnya mereka kan mungkin nggak mungkin di pro player gitu, mungkin nggak ngejarnya buat joki buat dapat duit. Iya, mata pencarian. Kalau iya, beda lah. Kalau mereka ngejarnya kayak gua, mungkin lumayan berat lah kalau kayak gitu. Mungkin ada waktunya kalian buat istirahat juga, buat tenangin otak kalian. Jadi istirahat paling penting, bukan cuma latihan. Iya. Sekarang depe sadap sekali jadi pro player apa, Kakak Skylar? Sadap jadi pro player. Ya, sadap jadi pro player mungkin ya tergantung tim ya. Kalau misalnya sadap jadi pro player masuk tim yang contoh RRQ, EVOS gitu, mungkin senengnya itu terkenal. Iya, satu. Ya, itu yang terkenal. Terus kayak namanya dibagusin sama netizen itu. Iya. Dua. Mungkin apa lagi ya yang mereka ngelihat bagus? Ya ini nggak bagus ini. Oh, iya. Kalau ini nggak bagus, pindah kan? Terakhir doi. Ya, doi ya, itu. Tapi untuk ngejar ini yang bagus, torang musti latihan dan itu sama dengan bilang tadi itu, tekun. UMR Rinaldo sekarang berapa? 3,3. Ngana cuma ada goso-goso ini, pemar 50. 50. Skylar dari AC ada begini, maju, maju, serang. Serang 15 juta. Serang 70. Sekarang Skylar pesan for orang-orang tua yang masih menganggap game itu konotasinya negatif. Terlalu banyak main game itu negatif. Iya. Apa pesan for orang tua-orang tua yang seperti itu? Ya, mungkin kalau orang tua kan sekarang kayak mikirnya anaknya harus jadi dokter, PNS gitu kan. Iya, itu kan cita-cita kan. Iya, cita-cita, cita-cita orang tua pasti kayak gitu. Tapi kita nggak tahu tuh setiap anak tuh ada bakat kayak hobinya yang berbeda-beda. Gitu. Kalau ada memang anaknya yang hobi ya main game ya, ya udah kayak kita ngeliat dulu sebagaimana kayak potensi dia main game tuh segede mana sih. Kalau memang nggak cocok, ya coba di pekerjaan lain gitu. Industri game kan sekarang sudah jadi pekerjaan, betul? Iya, industri. Ini sudah jadi atlet. Ini atlet e-sport. Berarti ini sama dengan pemain bola, sama dengan pemain basket, sama, kan? Sama, sama. Atlet juga dan digaji. Iya, digaji. Dan digaji. Berarti ngana hobi memang tuh main game? Iya. Ini hobi yang dibayar, apalagi hobi yang dibayar. Nyanda dapa rasa lalah. Iya toh? Iya. Kita angka kerikil bukan ta pe hobi, Skylar. Kita punya ada kamera ini so angka kerikil kita. So mati, Skylar, 75.000 satu hari. Nyanda hobi. Ngana sadar apa, eh? Goso-goso-goso 50 juta. Kita mesti basuar dulu sana, makang nasi deng apa, ikang goreng saus. Memang sih sesuatu yang berlebihan itu tidak baik. Tidak bagus, iya. Tapi kalau ngoni lia ngoni pe anak itu ada potensi di game, mau jadi pro player, nyanda salah tong ngoni support. Iya, nggak salah. Nyanda salah. Sama gue di situ juga kan nggak pernah di-support juga sama orang tua. Emang karena hobi gue juga main game, dimarah-marahin. Tapi kan ngana bisa yakinkan itu dengan prestasi. Kayak dengan cara tuh kayak ngebuktiin ke orang tua tuh dengan prestasi. Kayak prestasi dulu di, misalnya di Manado nih, di Sulawesi ini udah diakuin lah intinya, kayak pasti orang tua kayak udah, "Oh, ini anak udah kayak punya potensi di game nih." Nah, tuh pasti orang tua udah nge-support di situ, nge-all in pasti. Deng pasti ngana pe orang tua lia, ngana pe tamang-tamang ini tamang-tamang yang circle bagus atau Iya, pasti orang tua ngelihat kalau memang bagus, ya udah. Ta pe orang tua, ketika ta pe orang tua tahu kita batamang deng Rons, ta pe orang tua langsung setuju. Bagus, Rons itu bae-bae depe orang. Iya, iya. Jadi begitu jo ta pe video. Terima kasih banyak Skylar sudah membuka pintu hotel ini, dan memang besok dia so mo berangkat ya. Flight besok jam berapa, men? Jam 6 pagi. Oh, jam 6 pagi ini, so jam berapa ini? So jam 11 malam ya. Ta so mo permisi jo. Terima kasih banyak Skylar, semoga sukses juara season 12. Ya, amin. Alright, abis season 12 ngana musti juara dunia supaya ngana boleh lawang pa Messi, ya toh? Ya, amin. Terima kasih. Ya, thank you, Skylar. Terima kasih banyak. Yo.